Evet. Cilt pudrası mı yapacağız? Pudra yapacağız. Evet, çünkü hepimiz böyle anlık flash etkileri seviyoruz. Bir yere gideceğiz. Günlük işte canlı gözükmek istiyoruz. Mısır nişastası kullanacağız. Pirinç unu kullanacağız. Ve bununla birlikte de zerdeçal tozu kullanacağız. Mısır nişastası. Evet, bu ayrıca akneli ciltlerdeki yağ ve sebum dengesini de çok güzel dengeler. Zerdeçalın içerisindeki biliyorsunuz ki etken malzeme çok moda zaten. Kurkumin ve kurkumin bir doğal antibiyotik etkili de bir malzeme. Ama bunun yanında kendi renkli yapısından kaynaklı da cildimize bir ton dengesi sağlayacak. Yani zerdeçal tozunu kullandık, pirinç ununu ve mısır nişastasını. Belirteyim hemen: 2 yemek kaşığı mısır nişastası, 1 yemek kaşığı pirinç unu, 1 tatlı kaşığı zerdeçal tozunu karıştırıyoruz. Makyaj fırçamızı ya da bir eski pudra kabımızı güzelce bir temizleyelim, ama cam olmasını tercih ederim. Bir krem kabı olabilir. Onu hemen yapıp sonra biraz fazlasını alıp cildinize allık gibi ve yüzünüze, boynunuza rahatlıkla sürebilirsiniz. Daha esmer tenliyseniz o zaman zerdeçalı biraz ekleyin, ama yanına da kakao tozu ekleyebilirsiniz. Ama doğal ve organik olan olsun lütfen. Pudra yaptık şimdi. Evet, bu şekilde pudrayı Beyaz pudra mı, allık gibi bir pudra mı? Bu allık gibi bir pudra değil. Eğer pancar kökünü kullansaydık allık gibi olurdu, kırmızı olacak. Pancar kökü. Pancar kökü tozları satılır. Doğal Hep bitki beraberce evde dünyasında. artık kozmetikte Evet, yapıyoruz. yapıyoruz. Anladım ben bunu. Pancar kökünü direkt tozunu direkt de kullanabilirsiniz allık olarak. Çok güzel bir kızarıklık verir. Bir doğal, Öyle mi? ama doğal allık istiyorsak en güzel şey beta-karoten. Havuç tüketin. Ve her akşam yatmadan içerisindeki beta-karoten düzenli, ki içinde de A vitamini vardır. O da yağda çözünür. Her akşam havucu dilimleyin. Biraz yağ gezdirin üzerinde, çünkü yağda eriyen vitamin olduğu için. Onu her akşam tüketin. Cildinizde doğal bir allığın olduğunu çok rahatlıkla göreceksiniz. Göreceğiz. Peki.